Guku ni ndene ya ntura ya Kiorone, Kigane, aria barabara ithirite ikithuka mono, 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 mono. Igita riri ria mbura barabara ni ithukite mono, na akari ba ntura iji bariuga barabara iji iriga kuthithua igita rinene mono. Na kinya warithia nukwona barabara iji ni ciatijanirwe, nontu nukwona kinya mitaro iria iri barabarene iji ni mitaro iminene mono. Na kinya warithia rutere ruru rwa gaiti nukwona barabara iji itikurukika buru, nontu kinya nukwona aria akari ba ntura iji bethite bagitema tumitaro twa guta miuguo, antu au ni kuria gukwithira barabara iji ithukite mono. Mbitagwa Janet Okiara, na ntura yetu i Kiorone. Ndiuga bantu ja barabara iji, ni nontu ni twaterwe, tutionaa mwene, Kiraitu natutere, Magachi natutere, tui nandi tuikagia inyeri aramine. Ni nandi ntindiri ndajirue mama nthiguru ntiona umbikia cibitari. Ndiendaa kumuntua cindano mikumbune. Indiragira uria ugankamata. Na mukuru okwa uria ukwona mami aria. Imbi twathuraga mwana okwa imbi twacwaga au. Eje ni athukire buru, kuma tukuthurana, uti mheshimiwa weja kuu, eja riria campaign ciakinyira, na turiuga kuma thaa ii nandi, ukagita ukinya kuu kairi, tutikwenda utua tukathura kairi. Ii, turiuga twina maruru mono, turiuga barabara ii yakarira ja munda. Akari ba ntura iji baritaririe bakauga barabara iji ni ithiritie igita rinene mono, ithirite ikithuka kuma riria kura ciombire kwithira ikiringwa, barabara iu itomba kwithira igitegerwa. Mbitagwa Jane Rose Mbiriko, na barabara ii yetu ni ithukire inya iria riongwa tutiumba kwijirwa ki gituo kimwe gia Kiorone na twikagia iria mwanka Kieru na araramine. Kenda ngari umba gwita, tugatetheka na utethio bwikwetha batu tuthithire njira iji. Kinya muntu akayua atumenya gwikua cibitari, boda boda irite ikiguja imeguru. Iri gutemwa uria twabathurite, mwanka juju wa mbere kuthithua mianka iria twetuthirie 5. Tutiriga kuthithirua njira ii kairi. Na iromba riao kiri atongeria ba Meru County, especially MC uria wijikene ja Makasi na ngavana Kiraitu Murungi, ni bakubaromba na gitio gikinene mono, ni bethire bakibathondekera barabara iji, ni kenda bakethirwa bakigunika antu anene. Ndibera atiri, uria ukwenda mutethia, neja nthithirie barabara iji, ikirwe magoto, ithithue buru, uria ntiumba kugwa na nyomo iria kaeria riona, katwijirwe nweria. Kije king'ang'i kiu ni nkithurite tiribo ithatu, iji nandi uti muthia, nti umumenya ni, king'ang'i nti mwiji. Ii, ndi kumureka. Ndimwire keja kwithwa na ija akathurwa kairi, ka agatucwa, na tuthithirie njira mbere tuthurana. Nethwa atituthithirie inya agata kanya ga kwija uu. Makasi wongwa na atutere, ngugi ewe ni iriku? Eja aria tumuringira kura. Agakinya guku inya ntutiji ngugi ewe ni iriku? Mwanka thaa ii. Na ni mbitagwa Evangeline Kwene. Nakwa twi Kiorone. Na njira yetu, turija thina, thina mono, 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 mono. Ni ndi mubiashara o marigu. Mbikaa irigu njirene aja, ritiona ngari ekwijira ka bikibiki. Tojathiria ntuku ii kana ithatu na ja thoko ugita ukethira ni akurukire. Marigu jacereja takamata gukurukira njira ni ethuki, ni ethukire. Alafu twiromba atiri, kethira gukombika, ituthithirwe njira uria kubati, nikenda ngui cietu ikomba kwenderea. Iria rongwa twijarwa na stress. No gukia rita ijirwa, ngari ciagite uria ciijeja kana iremerete njirene nau. Nandi rio tukuria atiri, mheshimiwa na tutethie uria kumbika. Tukirombaga, tukiugaga itutethue, nontu twina thina, kama twina thina. Ii, Kiraitu Murungi. Alafu nandi na tutethie, nikenda na MCA, nontu twi kuma turathithirwa njira ijega tukumuthura urio, uju Makasi. Agwitira au, ni uu tutamwona kairi, athithire njira, na orirwe itwi, na orirwe kabisa. Alafu nandi uria wijite thaa iri, ethira no ugatutethia mbere yeja, atutethie mbere yeja, kenda natio tumba umuririkana. Nontu tutiumba kuringa kura njira ikari uu. Ndiuga baba ri itukuriokia mono, nontu inya riria twina mirigo tutikwona uria aria tuthithia buria, na inya muntu akajua, ona aria tukamatirwe i bodaboda twikua nkubu, kinya urethira ena into biawe, kinya ng'ombe ciawe, iria riawe ationa aria areterwa, na inya urethira ena kintu kiawe ni utiona aria uthithiria nontu bwa njira iji, itukuriokia mono na njira iji nontu tutikwona kumira. Ithire gakuthithua igita mbere ka kura iringwa. Twimwira na tuthithirie njira ithire yagirite tumaire antu aega. Nkiripotera Baita TV, ndi ndene ya ntura ya Kiorone, ndene ya sub-county ya South Imenti, ndene ya county ya Meru. Mbita Ken Gitonga.